Bangladec sorkaror gosái de de, ibáre ki hoó? Turn oneself in. Okay, viewers, assalamu alaikum. So, how are you all of? Inshallah, Allah keep us well. So, viewers, in this video, I will ask some words from phrasal verb and other. So, viewers, he will explain me from our Rohingya language to English. So, viewers, I hope you will see from first to last in this video. So, okay, let's see now. Enamul Hasan, ek decóttun arek decór modde malamal loi zade híbare ki hoó? Shipping. Good. Number 2 modde ziyót yót, ze honó ekkán zagat gunzon, ibáre ki hoó? Keep down. Good. Number 3 modde honó ekkán garire adda haiyére tíya gorón, ibáre ki hoó? Flag down. Good. Number 4 modde hórore ki hoó? Sore. Good. Number 5 modde beci muckil, en hoó de yíanore ki hoó? Rough. Good. Number 6 modde zibá niki sintat táki baade yó sintat nái fán gorí tákon, yáni kúci tákon, ibáre ki hoó? Laugh off. Good. Tóile 7 nombor modde ze honó uggwá maincóre sorkaror gosái de de, ibáre ki hoó? Turn oneself in. Good. Ze honó uggwá maincóre dawot diyé, manúic íbaye erdare sáf goríyére há, mani erdare sáf goríyére mozbut gorí hoón, yíanore ki hoó? Unequivocally. Good. Tóile segawala, sega, ibáre ki hoó? Ibáre ze mean hoi faribo, sweet hoi faribo ze, diniyan hoi faribo ze. Good. Tóile areggwá zibá niki kusaitta buli hoó. Ki hoó? Ominous. Good. Tóile last, mane, tóile bou mangua hoó de ibáre ki hoó? Luxurious. Very good. Okay, luxurious, no? So, okay, viewers, if you felt better this video, so please like and share. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.